Бу түө сарсыарда биһиэхэ студиябытыгар ыалдьыттыы кэллэ Саха Республикатын Сылгыһыттар Союзтарын бэрэссэдээтэлэ Валерий Савич Слепцов. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыардан, Валерий Савич. Сылгы иитээһиниттэн сахалар биһиги төрүт үгэспит буоллаҕа дии. Урут урукаттан, оттон өбүгэ аҕаттан кэлбит биһиги бу баччааҥҥа диэри илдьэ сылдьар үгэспит буолар. Онон саамай сөпкө эттин. Уонна бастатан этиэхпин баҕарабын. Бу манна ыалдьыт буолан кэлэн олорорбуттан астынан туран эһиэхэҕэ бу саҥа күн биэрээччилэргэ истиҥ махталбын тиэрдиэхпин баҕарабын. Дьэ, кырдьык даҕаны бу сарсын бүтүн саха сирин үрдүнэн сылгыһыт күнүн бырааһынньыгын бэлиэтиир күммүтүнэн бу сылгыһыттар союзтарын ааттарыттан уонна тус бэйэм ааппыттан үөрэн-көтөн туран өрөгөйдөөх бырааһынньыкпытынан эҕэрдэлиирбин көҥүллээн. Манна даҕатан этиэхпин баҕарабын, бу биһиги сылгыһыттар союзтара тэриллибиппит хайы-үйэ 5 сыл буолла. Кырдьык да сыл сыл хонук эбит. Дьэ бу 5 сыл устата тон туох үлэ барда диэн кыратык ахтар буоллахха, тон бу сылгыһыттар союзтара тэриллэн бу общественнай тэрилтэ буолар. Ол гынан баран биһиги ыкса бу туох диэххэ сөбүй чиновниктары кытта тустаах үлэһиттэри кытта сүнньүнэн тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтин кытта уонна бу Ил Түмэн депутаттарын кытта ыкса үлэлиибит. Биһи общественнай тэрилтэ буоллахпыт дии. Дьэ ол түмүгэр бу биһи мин бэлиэтээн этиэхпин баҕаран дьэ бу кэлэн бырааһынньыктаары кэлэн олоробут. Дьэ бу сылгыһыт, оттон бу табаһыт курдук эмиэ биир условияҕа үлэлиир буоллаҕа дии. Эмиэ таһырдьа. Саамай сөпкө Ону дьэ бу манна кинилэр үлэлэрин тэрийиигэ туох условия баар буолуохтааҕый манна санааҕыт? Дьэ ити саамай сөпкө аҕынныгыт. Дьэ биһиги бу сылгыһыттар үлэлэрэ чахчы табаһыт үлэтиттэн туох турута суох. Оннук өйдөбүлүнэн биһиги бу сылгыһыттарга бу туох диэн условиятын тэрийэргэ эттим дии депутаттары кытта үлэлиибит, салайааччылары кытта үлэлиибит, быһаар быһаарыы үлэтин ыытабыт. Ол түмүгэр бу биһиги Ил Түмэн депутаттарыгар этии киллэрэн турабыт. Инньэ гынан бу сокуоҥҥа киирэн хаалла. Бу чахчы да бу төрүт олох төрүт олохтоох саха төрүт олохтоохторо төрүт дьарыкпыт бу сылгы халаата буолар эбит диэн. Ити сокуоҥҥа киирдэ бу сылгыны үөрдээн иитээһиҥҥэ сокуон ылылынна. Бу ыланар өттүгэр. Онно дьэти сокуон ылыллыбытын кэннэ чахчы да бу туох диэн үлэ саҕаланна. Онон сылгы халаатыгар кыра сэргэхсийии буолан эрэр диэн мин билитэн этиэхпин баҕарабын. Туох диэн билигин сылгыһыттарга кыракый да буоллар программа оҥоһулунна. Кинилэргэ билигин грант олохтонон үбүнэн көмөлөһүү тэриллэр буолла. Уонна оттон биһиги бу туох диэн сылгыһыттар мин төрүт дьарыкпыт диэн мээнэ эппэппит бэйэҕит эттигит туох диэн биһи сахалар дьөһөгөй куттаах дьоммут историябыт историябытын арыйан көрөр буоллахпытына биһи сахалар төрүт дьарыкпыт сылгы иитээһинэ буолар эбит диэн дьэ ол иһин историятыгар этиллэн турар туох диэн бу Россия Россияҕа биһи биллэн турабыт. Бүөтүр Первый укааһынан былыр үс үйэ тухары биһи бу Охотскай биэрэккэ, Чукотка, Камчатка таһаҕас таһан турабыт. Биһиги өбүгэлэрбит үс үйэ тухары. Валерий Саввич, это бу эн биһиэхэ историяны кэрэһэлиир туох аҕалан туран? Хаартыска. Дьэ, онон турум дьэ историяны кэрэһэлээн биһиги бу кэлэр көлүөнэҕэ хаалларыахпыт этэ. Бу өбүгэлэрбит сылгыһыттар эбиттэр. Бу үлүгэрдээх үлэни хамнаһы көрөн баччааҥҥыла иитэн кэлбит бу сылгы салаатын үйэтитэр туһугар диэн биһиги бу бырыйа оҥорон турабыт сылгыһыт искибиэрин тутуоҕун диэн бу Дьокуускай куорат куоракка ипподром территориятыгар онно билигин дьэ кэпсэтии бара турар онон буллаана мин өссө тоһоҕолоон этиэхпин баҕарабын бу туох бу 1900 Төрт ынаҕа сыллааҕы хаартыска. Бу манна сахалар биһиэхэ туох диэн сахалар биһиэхэ туох диэн бу 48 сыллаахха уонна 49 сыллаахха аан бастакы үлэ геройдарынан буолбуттар диинэн сахалар. Манна көстөллөр бу үлэ бастакы үлэ геройа Степанов уонна Константинов бу Мэҥэ Хаҥалас киһитэ уонна Чурапчы киһитэ. Иккиэн бу сүбэ-ама биэрэн бу үлэлии-хамсыы олороллор. Сылгыһыттар. Бу хабанна бу кырдьаҕас хаартыска 48 сыллаах хаартыска. Дьэ, онон бу биһиги сылгыһыттар күннэрин харсын Үөһээ Бүлүүгэ бырааһынньыгын тэрийэр өрөгөйдөөх, үөрүүлээх күммүт буолаары турар. Онно айаннаары олоробут. Онон Валерий Саввич, бириэмэбит ыгым. Онон кэлэн эйиэхэ ыалдьытаабыккар махтал.